Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, añára onora ze zagar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte rakíbo buli ere. Yar baade yián tó ekkán 3 minit ekkán video clip. Bangladecor BNP partyr uggwá neta óit fare, parliamentor maze hoil de hodún hotá Rohingyar mutaallik. Yián hono aijjar no, yián furan. Furan óileyo halotor uore de asé, diya foijje, koume iín saiyóre buzí farfán. Kessú ibret hásil gorí farfán. Ebar ei hotá ziyán hoibálla sair mor báiyain. Bangladecor maze duwá beci dhoóñr dhoóñr party. Uggwá óilde Awami League, zennú ehón poweror maze asé, ibá. Ar uggwá óilde ibá BNP sorkar, ibá. Tóile Awami League party hoódde ibá ida asé, ekkán jomhuriya Bangladec, ekkán democracy decore endilla báfe de asé salai loizar. Ibáttu mone zendilla hoó endilla. Public mori zogói, public e hotá ibá no fúni. Mani, zendilla yar age añárar Bormar maze de asé, ónottu neu háiye kúb gorí ore de asé, mone hoó de endilla gorí salaiyóre. Ekkán rois, ekkán